Kubor nagaslem jong unongsan hima. Menteri Ketenat Karep Karyang jong ka jela ubak Bantai Dor Lengdo. Hakas ngi balang ula plie saya kawai ka karkhana penmi slasha, hakas nong maulengot, ya ka belatep kum ka jonglang Farmer and Producer Organization Tea Processing Unit. Ya ka ni ka karkhana Menteri ula plie haka jingadon lang jong Assistant Director Ketenat Horticulture ubak marbakan sai marbanyang. Bad ubadai ru in charge jong ka Tea Development Center Umsning ubala long kum usembut kongsan. Ki sordar shnong rangbat shnong nalor ki dekhot jong ka jonglang lembat ki nong shong shnong. Ubak Bantai Dor ulapan pau ya ka jingkmen ya ka jingla jong ka jonglang banseng ya ka karkhana penmi slasha. Ula ong bawat la ka rep slasha kadai ka bae. Henry na kalyang jong ketenan kala juya keren halor kani bat ban penlong ru ki program baper kumno bandang penklan bat penhe ya ka kam rep slasha. Kani ka kam kanom dei satya ka basung lada om yo pat ka jinga trelang na kalyang jong kinong rep slasha. Ka ying building jong kani ka karkhana ka bathamai kadai ka bala penyo do ubak Bantai Dor Lengdo ubadai UMLA kathan ya ka balatai ha ka jinglut ka balong lailak tingka bayo leng baka skim SRWP arhajar arpho halor ka dor khas bala IT da ka jong lang farmer na kalyang UMLA ula kular banle badong omdan jing e satya Henry on pechwa ka e ka bala banle kloy kata kum ka jing penhe ni pen kha kamra ya ka ying building ban penyok syuk kikor ka jingkir kenro ka jakatrai kambat kiwei. Ya kani kesngi lapen pu pen piang ru leng ba ke jing rai bat ke jing shat ten rai bala ai de ke samla jong kani ka kenhun. Kapurong jong bi kapang hanegi alang gawe ni tu lasanya ka jong lang ti kami dwai tunai derku burong shambi tu Tungin ya teli gawe. But nga kumutray kumukpa jong kathan na suthu i jinge hadian ba piwan ban yakendu yanga ban yakran safang gane ka jingmu ka babha ka jong pi bangakan mau hagi tigipor habang iyo ban yakendu ban yakran tang gawai bai kata gadi ka jingmu kumno bangini ak syahmat kelam keran di ban plesi sendan ya kani factory kani kadai kajing angnut ke jongan ban kajing angnut ke jongpi habang ye kendu bangini keran naga benta kajing e jong ginong rap slasha kalong gay ngong ipi kaban pensa ajing kenma yang hilang bero but kani kajing tmu bat kajing terang ke jongpi ngambil i bakalong lenoi ngai i badai kajing jok tang ba kalenti nang ni syakmat kadai kalenti ka ba pinapan prat ya kajing e ki ba pinang ya kendu kum ka organization ka ba pia pom tahipor i balingkot hanrai nasukmen mana kalian kajungang iyo bani don ti bani iyo bani don bentalang namar kadai ke kamram kajonga bangan peit bangan kmi yagi nongsong snong hapo ka constituency ka bi
day na takadaw, iba arlat, bat pilang baro, isodara, kong song tiang, ngakan mau bakiwan hiyong cuma, dirap yapi, habaro kibenta, kibedai nakabenta, ka livelihood kamtam, kung kinongrat, kibaim, nakanik persasya. Masuk komen pala, namar kan itu ikitang kawai, baka jingrat selesai apa kejelak kejumi, idan katu kat neki, company, katu kat neki organization, ibalayak cakmat yang ni kamrap selesai, bak ngakan mau, hakipor ibalalik no, nagaliang kejongi, bat nagaliang ke department, ngijue keren ya kani kebentang. Ilaju pelong ya di program di baper. Kumno banginang penklain banginang penhe ya ke kamrap selesai apa kejelah kejong. Ringi sutu bakam dai ke kam ke besuk. Ke kam ke kia betul aduh tata. Lada nimdan ke jingi terilang. Hantam bati norep kejong. Ngai iba ke ni ke grup kejong fi ke ni ke organisation kejong fi. Kadai ka bayat teli, handrai, bat mentah bidang don kita ka mensim shitrehem, banyak teri. Namar ba bidang don tang lai kulai ngut member. Bat kani ngawang ipi, kat nang mi uwais nam kanang he kanang ya. Bat kai ka bangakwa ban ong ipi, kum ka jingken tu ken pam. Ken mau bakum ka organisation. Kabadon kame, kadai banbu. Tik patik ya kijinglut jingsap, ban pembiang ya kijinglut jingsap, bahkan long bersang berkoi. Namar habakut hingan itu ipikan mau, kadai kepisah kaban penek pensak bagadi pisah ban sapen perang. Kata kadai kai kabang ini, nak kepisah nak kajing namar kum ngasih keran ya kan ni, ngotong ini weng ya kan ni kejinglong jungi kum gajak jengre, kebaim tang kemudur harangai, katharai sniu. Kentip yang jik sisyaru mentah ong le chesmet ong mamsya asu kali bandung chesmet ong langit ha nang ning mo le chesmet ong po jong sala kang ilang iba marbai don lang ni bangin perkhat dengan nu kala gelenti bangin nang le bangin nang yo ita gijuk start kiba mentah kibangin la ban yarap yapi kenang ba pinyok ban promote yaw ni selesai jong tinang ni ngalai ya ini BPI semua sangat ke packaging bakar kombo ke jongki ngamtip ke nu filot supaya no keladai lupa ke bocor tang bakat no teli kum kini kikriak pin sna bakan no bejinglut pinlut nang ni ya ke baino nomor habletik kotik handai ban promote ban penitenat pat ban lek marketing ikan itu kadai ke kam kena kalian kejongin punya kairap ban pensna ban ai infrastruktur hendrai ke besar ke business ban ai siapa kata kadai ke nongre mengan itu na department kejong hendrai kum ke organization kisdang ban persyang ban wa di gelenti ke thema ngai i bagani gejing sedang jong fi kadai ke bejok ban director na sakran bangin promote ini ngini terilang tambah mau ipikan mau tanggawe habang imi siya nihat ban scam siya niya ladang scam na iya ano sabi nandang bala ang terkelon niya ladang na iya ngilaya pa niya para wan mo ban imi siya namar beli nga ong kumta ngam kwa badang yoi badang mi sa arlay tali factory ako mo lungat kani ka jong lang kani bagan nang ka jong lang jong ilang baro nang siya kamat namar nga nito ipitang gaway nga kung nang may kamat kung may mali ko pilajir nga kuha ba niyo bakat han ka jong kanang kiyo na walis na siya kana sinasla siya office storeroom ki machine sinasla siya ka meeting hall ka fencing kibala na bamla banlong to ang fi kibala banlong ang fi